Sì sì, è Anna, è al 100%, non si può riammettere Il 4% ha vinto Non puoi essere riammettato Guarda, anzi, ti arrivo a dirti Non ci credo, io ho scommesso 5.000 pisalli secchi completamente a caso A caso non pensavo di aver vinto E alla fine ho vinto 140.000 pisalli secchi Oddio sto male Finalmente buon nuovo, voglio un po' di sushi Finalmente buon nuovo, voglio un po' di sushi Finalmente buon nuovo, voglio un po' di sushi Voglio un po' di sushi Voglio un po' di sushi